Akka tettwalim, aql-aɣ deg unnar umenzu n Nuvember, ad tettwalim deffir-i aṭas imferǧen i d-yerzan akken ad ḥeḍren timlilit-agi gar Lmuludya akked la JSK, i neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK. Tettwalim-d aṭas n yimferǧen, ɣef yimferǧen i d-nerza ar dakini, acuɣef? D wid nutni yettneɛtaben, wid nutni ibennun l'équipe n la JSK, ibennun imferǧen nniḍen, bennun les équipes nniḍen. Neḍmeɛ l'équipe-nneɣ d nettat ara irebḥen. D ayen ara d-twalim akkit i ttṣawṛa-agi i d-nḥawec deg umkan. Tanemmirt. Akka tettwalim, tfuk temlilit, yiwen yiswi ar yiwen, iḥudd Rebbi ur texsir ara JSK. D acu i nezmer kan ad t-id-nini? Nezmer ad d-nini belli la JSK deg uḥric wis sin tufa-d lleɛb-ines i tt-nessen uqbel, elle a retrouvé son jeu. D ayen i yessefraḥen, ncallah ar zdat, mazal ar zdat ad terbeḥ i temlilin i d-iteddun.